'O russo quanno vede 'a rossa ce vene 'a tosse. Solo i maschi. Questo poi è da valutare, caro. Io tengo 'o poco 'e movimento. Ah, mi serve, come ce lo dico a chi sta, mi serve il guanto, 'o scemaitto, pure 'e mascherine. No, dottor, non abbiamo capito, dottor, ma perché ancora, ancora, ancora? Soltanto il pubblico, il mio porto sicuro. E ti senti il cameriere con il classico accento romano. Buonasera, prego accomodarsi. Cosa prende? Matriciana? Carbonara? Fino a là? O cazzo pepe? Stamattina mia moglie è venuta in 'o lietto. Amore, dimmi una sola parola che mi manda in paradiso. Accidete. Musica, maestro! Nonno, fai sesso sicuro. Io già devo essere sicuro che faccio sesso. Dice, nonno, ma tu quando te ne fai? Sei? No, uno si va poco. Hai perduto l'occasione, magnate 'o limone. Roje 'o figlio mio. E chi s'ha permiso 'e mettere roje 'o figlio mio? No, nun esiste proprio mamma, mo rimane mamma vene 'a scola vene a parlà cu 'e professori. E il giorno dopo la povera Grazia, la povera signora si arma quasi letteralmente e va a scuola e comincia a battere 'o bidello 'e preside 'e professori. Arò sta 'o professore Esposito che ha miso doje 'o figlio mio? Arò sta 'o professore? Madonna mia, lloco è brutto! Professò, vuje avite pigliato antipatica a figliemo, che è sempe chella 'a canzone. Chilla 'a terza liceo a 16 anni, sul compito d'italiano ha scritto ho cascato. Eh, professò, ma avite ragione. Ma comme mammà se scrive ho cascato? Se scrive ho inciampato. Ah, boh, mammà, ho cascato, ho inciampato, sempe a terra ho andato e fronte mi ho ciaccato. Signor, ci ho fatto le domande più stupide. Giacomino, tu dove abiti? A Piazza Garibaldi. E chi è Garibaldi? 'O padrone d' 'a piazza. Io ho sentito ragazzi dire, ragazzi facciamo un break, il tempo di un drink, mangiamo uno snack. Ma perché? Che poi snack sembra una cosa dietetica, snack. Non è più bello, come si dice a Napoli, 'a marenna. Teresa! Teresa! Jessica, non fare la 'nfame! Apri questo portone che sta pure chiuvenno! L'ho giurato pure a tua madre, un giorno, un giorno ti sposerò, Jessica! Ti voglio molto bene! Papà, perché Dante Alighieri paragonava la donna ad un miracolo? Perché nun canusceva a mamma, da bella 'e papà.